Shiga madat n nga hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw nsen online radio lamang hpe hkap madat n-gun jaw nga ai nu wa ji nban yawng hpe ngwipyaw kabu gara ai nhtoi shani rai u ga ngu kyu hpyi shakram dat ga ai. Dai ni April shata praw 2 ya, laban bat 3 ya shani re, Jinghpaw shata Rata praw 5 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan, Karai Kasang a mungga hpe hti sumru la ai hpang, ramma lamang hte buga shiga, hpang jahtum, yung mi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga madat la nga ga. Dai ni hti ang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Yawhan a laika daw kaba 5, kaji 17 kaw na 30 hta na rai nga ai. Ngai gaw nye a myit hte hpa mung n galaw lu nngai. Ngai na la ai hte maren, ngai jeyang nngai. Ngai jeyang dawdan ai lam mung dingman nga ai. Hpa majaw nga yang, ngai gaw nye a myit hku n hkan tam nngai. Ngai hpe shangun dat ai wa a myit hku nna she tam nngai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ja chyum mungga hpe hti sumru yu shaloi e, Karai Kasang a kasha magam bungli ni a lam ni hpe na la lu ga ai. Mani na kabu gara shiga hta, laban shani Madu Yesu ana ahkya shamai ya sai hpe na la lu ai hte maren, Madu Yesu hpe mara tam nga ma ai. Chyum laika hpe atsawm hti yu ga nga yang, shamai shatsai ya ngut ai hpang she, dai shani gaw laban shani re ai hpe chye re. Rai tim, Madu Yesu gaw laban shani re n re hpe shi ahkyak n la ai. Masha hpe tsawra myit madun na matu, shani ahkying aten ni n tam ai. Dai ni gaw ahkyak mung n re lam, Madu Yesu madun dan nga ai. Madu Yesu kaw e galaw sa na ahkaw ahkang mung tup hkrak lu ai wa nan re. Kawa Karai Kasang galaw ai hte maren, Kasha Karai Kasang mung galaw ai. Dai gaw, Kawa hte Kasha Karai Kasang gaw matut manoi rai nga ai hte maren re arau sha nga nga ai majaw, tsi shamai ya lu ai zawn, galaw sa na ahkaw ahkang mung lu ai re. Dai majaw, Madu Yesu a matu gaw aten nhtoi ni lata n ra ai. Laban shani hta rai tim, Karai Kasang gaw masha mai kaja ai lam hpe galaw mai nga ai. Shing rai, laban nhtoi hta Karai Kasang hpe grau nna myit maju jung nga na, tinang a prat hta Karai Kasang hpe shara jaw ga, shi Madu anhte hpe bau sin nga na gaw ahkyak la nga ai. Ya matut nna, Sara John Nye Seng Tu shana ya na, ramma lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkungga tsawra ai, shiga madat nga ai nu wa hpunau ni hte ramma manaw manang ni, ndai bat na ramma lamang hta, shinggyim sap prat a shingjawng poi ngu ai ga baw de seng nna kam karen ya mayu nngai law. Anhte a shinggyim prat grau nna, anhte Hkristan masha ni a sap prat gaw, shingjawng poi langai galaw taw nga ai hte maren sha rai nga ai. Shingjawng poi langai galaw sana nga yang, tau hkyen lajang da ai lam ni, masat da ai rip kawp tara upadi ni nga nga ga ai. Dai zawn sha, anhte a Hkristan sap prat hkye hkrang lam lu na matu, tau hkyen lajang ai, masat da ai rekawp ni nga nga ga ai. Ga shadawn, boxing htawng ai masha langai hpe yu yang, shi gaw champion kumhpa ni lu na matu, anhte galaw lu na, aten galu na na wa shakut shaman ra nga ga ai. Tinang a hkumhkrang bawng ring n-gun ja wa na matu, galoi mung sadi sahka marai ni hte nga sa shakut ra ai. Anhte ni gaw sak prat shingjawng poi hta shang lawm ai ram hte sha shang lawm nna, shingjawng poi a rekawp tara upadi ni hpe tawt lai koi yen nga na nga yang, champion kumhpa ni zawn htani htana sak hkrung lu na, bandung de du wa lu na n rai nga ai. Bai tsawra ramma ni, htani htana sak hkrung lam bandung de du na matu, Karai Kasang a tau hkyen lajang masat da ai rekawp upadi ni, galoi mung sadi da hkan sa jai lang sa mat na matu ra nga ai. Ginsup ai masha langai mi gade ram atsam nga ai ngu ai hpe, laja ai ginsup hpan ni hte chyam mai nga ai. Htoi kabrim ai ja mung, ga kata kaw na htu shaw la ai ten, shazai nhprang rai nna, wan hte tsang hte tsang kayin nna she tsawm htap ai htoi kabrim wa ai zawn, anhte a sak prat hkrun lam ni hta mung, Karai Kasang gaw shi a jat ai kashu kasha ni jet n jet chye na matu, mayang mahkak dingbai dingna amyu myu hpe ahkang jaw nna, shaman san jep taw nga ai lam ni rai nga ai. Ndai lam ni hpe anhte rai nga ai ramma ni dum let, anhte ni hkam jan lu na atsam nga na ra nga ga ai ngu shadum n-gun jaw mayu ai. Nkau nga yang, anhte ni a hkumhkrang gaw n kaja ai lam ngu na shadu da nga ma ai. Ndai gaw grai nan shut ai lam yan langai rai nga ai. Hpa majaw nga yang, n kaja ai ngu ai lam gaw, hkumhkrang hpe sum mayu ai n rai sha, sai shan hpe sha sum mayu ai rai nga hpe mung chye tawn da ra nga ga ai. Nkau ni san chye ai lam ni nga ai, anhte a sak prat san seng tsawm htap hkra nga na matu, hpa ni ra nga ai kun? Dai ni anhte a sak prat hpe san jep yu yang, grai nan yawn hpa lam ni, matsan dum hpa lam ni, sak kaba ra ai lam, machyi ra ai lam, sakse hkrum ra ai lam ngu zawn re ni, n gring ai mabyin masa, n kaja lam ni, nga sa yak ai sak prat de du taw nga ai hpe mung mu lu nga ga ai. Tsawra ramma ni, anhte ni gaw kanu a hkritung kaw na le wa ai ten, hkrap ngoi nsen ni hte le wa ra ga ai. Dai aten kaw na hpang let, ndai mungkan ga ntsa hta yu yak jam jau, matsan mayan lam ni nga ai ngu ai a shawng lam lamik kumla mung rai nga ga ai. Dai majaw, kaji ai kaw na kaba wa, kaba ai kaw na dinggai dingla, dinggai dingla ai kaw na si ai ten du hkra ngu ai shinggyim tara masa lam ni, ru rak jam jau, jam hkau lam ni hte hkrum sha ra nga ga ai. Dai majaw, kachyi mi myit sawn sumru chye ai ni shagu, anhte ni a sak prat gaw n kaja ai ngu hkam la let e, ndai prat kaw na lawt lu hkra hpa ni galaw ra na, gara hku nga sa ra na, ngu ai hpe myit sawn sumru sawk tam nga ma ai. Dai majaw, mungkan ting labau shagu hta nawku hpung amyu myu, hkap la hkan sa ai lam amyu myu, paw pru wa ai lam mung rai nga ai. Anhte ni a sak prat gaw, kanu a hkritung kaw na mayang mahkak manghkang ni, sak kaba, machyi, sakse ra ai lam ni nga timung, htani htana ngang gring, n si ai wenyi asak ngu ai mung naw nga nga ga ai. Anhte a sak prat gaw si ai hte jahtum dat ai lam n rai nga ga ai. Dai majaw, anhte ni a nsa wenyi htani htana ngang gring na ra ahkyak dik rai nga ai. Dai majaw, tsawra ai ramma ni, ndai mungkan hta san seng san pra ai hte nga lu na matu hte, hpang na prat hta mung, htani htana asak lu na matu, bai hkye hkrang la hkrum lu na matu, hkye hkrang la sai Madu Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham let e, dai Madu a hkye hkrang la ai chyeju hta shingbyi ra nga ga ai, ngu shadum n-gun jaw mayu ai. Lam ya langai mi hku nna, anhte ni sak prat hpe Madu Yesu a mungsung laklai ai tsawra myit kata kalang bai shangai shaprat wa lu na matu, hkam la ra nga ga ai. Hpa majaw nga yang, Madu Karai Kasang gaw yubak masha anhte ni hpe hkye hkrang la na matu, sumsing mungdan kaw na du sa wa ai Wa Karai Kasang a kasha shingtai, Yesu Hkristu nan rai nga ai. Ndai lam hte seng nna, shinggyim masha ni yawng, tinang a shingjawng poi a matu, mai kaja hkra, sadi sahka hkawm sa let e, htani htana sak hkrung lam a kumhpa hpe lu la lu u ga, ngu yaw shada let, ndai bat na ramma lamang hpe ndai kaw naw jahkring sai law. Ya matut nna buga shiga ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Hkungga tsawra ai shiga madat nga ai nu wa hpunau ni, ndai bat na buga shiga hta, Sam mung Loi Hkam mare kaw galaw ai, Sara Daw Ginwang ting e seng ai myit mada lam Jubili hte jang shatai poi lamang galaw lai wa ai shiga. Lashu Sara Daw Ginwang ting e seng ai myit mada ai lam Jubili poi hpe e, lai wa sai 2025 ning, March shata 24 ya shani, Loi Hkam, Christ the King nawku jawng wang hta galaw lai wa ai hte, 2025 ning, March shata 25 ya shani gaw, Deacon Noe, Htam bawm hte e Deacon Peter, Gyung Sai Yawn hpe htani htana jau aya hkam ya ai, jau shatai poi hpe galaw lai wa ai mung rai nga ai. Jubili poi hte jau shatai poi hta Yangon Sara Daw Kaba Cardinal Charles Bo sa du shang lawm nna, Jubili misa hkungga woi awn nawng jau ya ai hte, jau ningnan yan hpe e jau aya hkam ya ai. Cardinal Charles Bo gaw, gasat gala majan a majaw hpyen koi yan, hpyen hkawm ra ai Lashu sasana hta magam gun nga ai ginwang up wa sara daw hte jau ni, mama ni, nawku hpung masha ni hpe e sa du kawan n-gun jaw let, Jubili poi hta sa du shang lawm ai mung rai nga ai. Loi Hkam Jau Ginwang gaw, Cardinal Charles Bo jau prat naw re ai ten, 9 ning tup magam gun lai wa ai shara, shi a salum re nga nna mung Cardinal tsun lai wa ai. Dai ten hta Lashu kaw na Loi Hkam de lagaw lam hte e 5 ya daram hkawm nna sasana galaw ra ai mung chye lu ai. Lashu muklum hte Sara Daw Ginwang kata na mare buga sara ni law law gaw, lai wa sai shaning kaw nna gasat gala majan byin ai majaw, dumri dumra rai, shinglum dum ai shara de hpyen koi yan, hprawng hkawm ra ai Sara Daw Ginwang rai nga ai. Lashu Sara Daw Ginwang up wa sara daw Lukas Tau Zai Hkum nan hte, Lashu muklum hta magam gun nga ai wa jau ni mama ni hte mare hpung masha ni law law, lai wa sai shaning July shata 16 ya shani kaw nna, Loi Hkam de kaga shara ni de hpyen koi yan, hprawng hkawm taw nga ai mung rai nga ai. Loi Hkam mare gaw Lashu kaw nna mawdaw de sa ai rai yang, 3000 jan hte du ai shara rai timung, hpyen yen hprawng wa ai ten hta, lam gaw 2 na yup nna she, Loi Hkam de du ai lam, wa sara daw Lukas Tau Zai tsun dan ai kaw na chye lu ai. Bai, Sara Daw Ginwang shara law law hta majan byin ai majaw, hpung masha ni hpyen yen hkawm ra ai, yak hkak jam jau, tsin ya tsin dam law law hkrum taw ai, hkawm wa hkawm sa lam yak hkak ai, lam hkan gik masha jep ai, arung arai jep ai gik ni law law hpe lai di ra ai majaw, hpung masha ni law dik 2000 daram sha sa du na re ai ngu na htang da ai rai timung, myit mada ai lam Jubili misa hkungga hte jau shatai poi hta e hpung masha ni marai 5000 jan daram sa du shang lawm lai wa sai mung rai nga ai. Bai, Samu Dingnung daw rai nga ai Lashu Sara Daw Ginwang hta gaw, amyu sha hpan hkum ai shara, ga hpan hkum ai shara rai nga ai hte, laknak lang ai hpyen hpung ni mung hkum ai shara rai nga ai. Ndai myit mada lam Jubili misa hkungga hta sa du lawm ai hpung masha ni yawng, Jubili a hpring tsup ai indulgensia chyeju hpe e gring dan ai hte hkam la lu na matu, wa sara daw ni hte wa jau ni kaw nna, lana mi hte lani mi tup aten jaw nna mara raw ya ai hpang, Jubili misa hkungga hpe nawng ya lai wa ai. Dai na, 2025 ning, March shata 25 shani, shatai ai jau nnan yan hta na, wa jau Htam Bawm a kanu yan kawa hte shi a dum nta masha ni yawng, hpunau KBC hpung rai nna, shi langai sha Katolik nawku hpung shang nna, wa jau tai wa ai re lam, kabu ba shiga chye lu ai hku re. Ndai Jubili misa hkungga hta e Cardinal Charles Bo tsun ai Jubili mungga ni hpe mung madat la yu ga. 2025 ning a Jubili, shang na na nawku hpung a Jubili poi hpe, wa sara byin Boniface 6, 1300 hta galaw hpan sai. Dai labau hkringhtawng hpe hkan nna, wa sara byin Francis mung, 2025 ning hpe chyoi pra ai Jubili shaning ngu nna masat da ya sai. Shi hkum nan San Petru nawku Htingnu a chyinghka hpe December 24 ya shana hpaw da sai. 2026 ning January shata 6 ya shani bai bat da na rai nga ai. Dai ni na Jubili a lashum ga gaw myit mada shara rai nga ai. Roma mare de masha wan 35 daram shang na re ngu nna tsawn da ma ai. Indulgensia chyeju ngu ai gaw, anhte hkrup kau ai shupyit mara kaba ni hpe jau ni kaw sa nna, mara ni hpe rawt kau ya ai hpe hkam la ga ai. Karai Kasang a matsan dum lama ai a marang e, dai mara ni hpe ngarai dan kaw nna lawt lu saga ai. Rai tim, dai mara kaba ni a apu asin ni rai nga ai, nhtum mat lu ai ari dam ni naw nga nga ai. Dai ari dam ni hpe shabrai kau, rawt kau ya na hpe, indulgensia ngu nna shamying ai. Jubili chyinghka gaw, Madu Yesu a salum chyinghka a kumla rai nga ai. Dai chyinghka hpe galoi mung hpaw da ya nga ai. Wa Karai Kasang hpang de shinggyim masha ni bai nhtang shang wa lu hkra hpaw da ai hte, anhte a hkye la Madu Yesu Hkristu a kumla rai nga ai, shada ningmu nbung hkat ai lam ni hpe tawng kau da ra nga ai. Dai ni hpe tawng kau da jang gaw, Jubili chyinghka de shang wa nna, Madu Yesu hte ahpum lashum hkrum lu ga ai. Wa sara byin gaw, anhte a kanu Myanmar mungdan a matu mung akyu hpyi ya na matu tsun shalawm ai. Majan a majaw, mung shawa law law, tinang a dum nta ni hpe tawn kau da nna, hprawng yen e hkrum ra ga ai. Ndai Jubli shaning hta, Madu Yesu Hkristu gaw naw hpaw da ya ai chyeju chyinghka rai nga ai, shinggyim masha yawng hpe dai chyinghka hku nna shang wa na matu, Wa Garai a la dingda nga ai. Grau nna, majan a majaw, malu masha n hkrum ai majaw, kawsi hkrum, jam jau nga ai, ma kaji ni hte kanu ni, asak kaba mat nna, tinang hkrai kau da hkrum ai gungai dingla ni, bungli n lu nna, tam shakut hkawm nga ai ni, tinang a makam masham a majaw zingri zinga hkrum nga ai ni, hkyuk htawng hkan sharen da hkrum ai ni, yawng hpe Wa Karai Kasang a la nga ai. Wa Sara Byin gaw, 2024 ning December 26 ya shani, Roma mare hta kaba dik ring nga ai Rebibbia htawng de sa nna, Jubli chyinghka hpe sa hpaw da ya ai. Jubli a lashum ga gaw myit mada ai lam ngu ai re majaw, anhte a shawng lam de mai kaja ai lam ni hpe myit mada ai. Myit mada ai lam nga yang, magrau magrang ai, lala chye ai hte masa dum chye ai laili ni hpe mung hpring nga ra ai. Yawng gaw Jubli a shaman chyeju hpe hpring tsup hkra hkam la lu mi ga, Karai Kasang shaman ya u ga. Ya matut nna, Sara Num Julia Ndawng Ja Ing shana yan na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkam madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shi Shangting Hkawn Htoi mahkawn da ai, Sumtsaw Alat ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Dingsing Jawng Ginwang Lailaw kaw nga lai wa nna, ya lana zup ja San Luka sara ninghtawng, IDP camp kaw shanu nga ai, Jan Rosa Nbrang Yun Htang kaw nna, ya ten hta Miwa mung kaw shanu nga ai, Ninglum dum nta masha ni yawng, ngwipyaw hkam kaja ai hte man ang ai magam bungli hta, awng dang hkawn hkra ai hku galaw lu mu ga hte, jawng lung nga ai ma yan nau ni mung, myit lawm kangka ai hte laili laika hpe sharin hkam la lu mu ga, Madu Karai Kasang wa ma ni a ntsa e galoi mung bau sin ya nga u ga, nga nna mahkawn kumhpa hte kyu hpyi ya dat nga ai. Mung yin Awng Dade lawk kaw shanu nga ai Salang Simun Manam Hpang kaw nna, myit dum nga ai Sara Kamun dum nta masha ni, Sara Zau Nyeng dum nta masha ni, Sara Zau Krang dum nta masha ni, Sara Joseph Jangma Htoi Wa dum nta masha ni, Sara Ndau Brang Awng dum nta masha ni yawng, ngwipyaw hkam kaja ai hte, myit mang galaw sai lam ni hta awng dang lu nna, myit ngwi simsa, kabu gara madat hkam la lu mu ga matu, nga nna, mahkawn kumhpa hte kyu hpyi shakram dat nga ai. Prang Kadung Jau Aseng, Dinghkung kaw nga nna, ya Dingsing Jau Aseng, lana zup ja, IDP camp kaw shanu nga ai, Sinwa Hkawn Tawng kaw nna, shawng ningnan Madu Karai Kasang a chyeju hpe shakawn let, tsan ai shara kaw du nga ai, tsawra ai kasha Seng San, ngwipyaw hkam kaja ai hte hkawm sa lu ga ngu, ngai kanu myit dum let, kyu hpyi ya dat ai lam mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Shawng de, Sunpra Bum Tsi Rung Wang kaw nga lai wa nna, ya Miwa mung Henan kaw du nga ai, Teresa Nbang Hkawn Bu kaw nna, anhte Myanmar mungdan, lawan ngwipyaw simsa wa u ga matu hte, ya ten maigan mungdan shara shagu hkan du nga let, amu galaw nga ai Wunpawng myu sha ni yawng mung, ngwipyaw hkam kaja ai hte, myit mang galaw sai magam lam ni hta awng dang lu mu ga ngu, kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, Teresa Nbang Hkawn Bu, hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai, Sumtsaw Alat ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. Sumtsaw Alat nang kaw yawng hta kaja ai. Nye a sumtsaw alat, Wunpawng mung hte Wunpawng myu sha, shi a tsawra myit kata hta, nye prat galu kaba wa, tsawra chye sai. Wunpawng mung hte Wunpawng myu sha, shi a tsawra myit kata hta, nye prat galu kaba wa, tsawra dik ai Wunpawng mungdan, galu kaba wa u ga, tsawra dik ai Wunpawng myu sha, kahkyin gumdin let tsaw nga ga, laika shara shagu du hkawm nga ai, tsawra Wunpawng sha ni e. Nang lunggun atsam hpaji ni hte, Wunpawng mung de lau bai wa run le. Bai gaw gap ga, bai gaw sharaw ga, Wunpawng mungdan shawng hpe la nga. Ra de mi, du hkawm mat tim, Wunpawng mung hta pyaw ai n nga. Makyin jinghku ni hte alum ala, hkum shingtau ai Wunpawng myu sha nga. Tsawra dik ai Wunpawng mungdan, galu kaba wa u ga. Tsawra dik ai Wunpawng myu sha, kahkyin gumdin let tsaw nga ga. Mung tsaw myu tsaw myit hte lau bai wa rit, tsawra Wunpawng sha ni e. Nang lunggun atsam hpaji ni hte, Wunpawng mung de lau bai wa run le. Bai gaw gap ga, bai gaw sharaw ga, Wunpawng mungdan shawng hpe la nga. Laika shara shagu du hkawm nga ai, tsawra Wunpawng sha ni e. Nang lunggun atsam hpaji ni hte, Wunpawng mung de lau bai wa run le. Bai gaw gap ga, bai gaw sharaw ga, Wunpawng mungdan shawng hpe la nga. Sumsawk alat shawng hpe la nga. Wunpawng mungdan shawng hpe la nga. Sumsawk alat shawng hpe la nga. ကျွန်တော်တို့ ကြည့်ရှုပါခင်ဗျာ။ Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat ngu a hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.